Me kecho lok lo jo. Dusra ko arve keham lo. Welcome back to my YouTube channel, Bobon Family. Pini sitame nangtum aphan isi vlog si nangpaklang ponpo, lake non neli kedamji, rit along si kedamji, lasi a-vlog abang ke kecheng pen kejut nanglang non hun de ha. Adim abang ke nang-elo, me kekaiji pu ladak jo arve ta jang lo bon ma lasi. Laso sarbura ke me kekai lok lo jo. Oh, sulo me first pan alom lo le. Lake hu pan si do, choni kedunde lo hala pan ke. Jo. Non abang ke ne ta hula along edun lo jo ho. Pan si do lake halo pi ano ni pen. Me keso he. Jo. Uf, kayang ram jo. Non abang ke jangphong chodurong pune bang jo. Lalo jangphong. Dok ini, dok dini chinilo. Thak oh jangphong chodurong pu. Dok hoi hoi jangphong abang ke. Hala abang ke me kai lok lo, jangphong chodurong thekdunde lo hala ke. Ayo. Oh. Me kecho lok lo jo. Oi, kaitang lo ma? Tangtelang ta de lake. Achoi ta ve thang ok ong lo lata. Thang ok ong mati dia lamang ke jo. Ko-an ne me ta cho-oi ne cho-e ne chinedetlo jo. Ladak lo ne kai pu jo hidi along le chuning abang ke lang avedet mati di, amat lasi bai pon longledet mati, amat ingram olo amat lasi pining abang ke pan-etlo amat si me kekai pu pulo. Non anta lang ave lang, non anta klem longle lang hidi ta yon ta ingram chai si de bomlo jo. Ja. Lake dak kekai lipo. Ok so. Hala dak ke kecho ketang lo jo me ta. Cho-o-edetlo athema kepan arju dingde lang mati di amat lasi. Arve ta jai ne jang jini sining op pik an jo. Amat lasi arve jangdun nang ma ko amat lasi. Pini ke nangkaidetlo he. Me cho-e pute karhi ke duk duk dukpo ladak ke. Ada hidi along ta jo. Ne ke, hu, ta ke hu pan si do jo. Dundedetlo ne ke lan ke. Nangkelang chot lo ne abang ke. Hala si kekai lo. Ha jo. Theklong bohu lahen lo jo. Ne ke, lapu hidi along ta me kekai, ne ke lapu jo. Ladak rit along abang ta kekai. Rit ason lo he. Ason hidi adung along he. Ingsu do dam rari lan he. Non abang ke hem kedam lo jo, me ta kai ta er hajat elo mati di amat lasi non abang ke hem kedam chulo de ho don atum. Mui kabonai tang ho jo lake non abang ke jo. Hai ke bai apor nangkelelo mati di amat lasi lo. The-ong lang boba lake. Labang ke muhu chok ne. Lake. Labang harvest lang chan. Anke ne abang ke han ani tun ko hala abang ke mui kabonai lok lo, hala si. Non ne abang ke la phak ok lo tun po jo. Hala abang ke dak tantali room si muyo banai lok jo. Non abang ke hen upen la hen dongdar hang lo jo ketun ke ok abang ke men-et lo he. Athir production lo ya pare thir lo. Pathir dak kita tena ring sik supon he. Ada nang pa ya? Asan lo ma? Oh, nang hilo ma? Ketang lo jo, like ta ave lo jo. Tak tha. Ke la tang tang chodampo. Non ke bonai tang lo jo, melang lo sita. Ke non abang ke an chodampo pulo. Chibidam join non nai hem lo. Polo. Non abang ke an chota an hajar at bang jo. Kari jo. Nida. Nida chuchi tang. Online dolo bang e. Arui da jangsi arjo. Arui wa thiu e hem ta. Sap ove. Non abang ke thengte si idam rong po pulo jo. Thengte la, la helon ta. Arnisi alom, arhi karhi patang adim no mati di. Ladak si arvi ta jangjerek ama thengte ta elongri rek lama. Non alom asap sap jang pichim pisam do mati di. Ama lasi thengte idam po pulo. Pulo non abang ke jasi. A vlogs abang ke kecheng mi kechot nang lang nang te ha. Pidi nang dai bi. Nangdun-i tong thengte idam jo. Nangdun-i mang dunde nang. Ye. Palang dunde ya. Ya. Thengte arplik pon nang bo hem pe. Ha? Ya. Arplik pon nang de. Nama ke jo thengte arplik pon po pulo. Nama ke jo. Pon theng pon aja se lage ha sari jadu le thenglok pe theke jo. Hala ke pa bura dim dum de hala bar tinglong he. Hala koson thenglok pe thek ma pulo. Chini dulu nita. Na chinglok ihut la. Kechip athengthe ta jo. Thengthe edam kam lo jo, neli arvi nangkang dun thengthe edam longlelo, yang hilang na chini bang. Arvi nangkang dun re. Dusra ko arvi keham lo. Nai pleng un-e lo bu. Natalo. Pini ke thengthe dam lo dalo ho dong tum arvi yang dut ama hedi dam lo le dalo. Ma arvi ke u ma titi ma si dam lo le dalo ho. Ma la si thot mo. Pina dam si arvi yang je adam ko yang je pina si. Idam tu pok pulo ma la si pini ma ke dam dalo arvi. Kata sam lo ma titi. Arvi dan anta ham lang cho nunta kejang sir ane dolang. Amu kethe pu an ama si. Arvi jang lo lang chududun lo ama lang he ta dam choklo lo pini ke arvi jang jang amu ke di ama hem silang lo chududun lo ang lo. Lang chududun lo lang chududun lo la an le lo pini a vlog sa bang ke. Amu si nani tu nang sila bang sa channel along pini lang ke subscribe thala pe van ke nangpalidunji aphan si chuni lo kata kami aphan ta. Van ke kepaliji aphan ta aphan nang lo ipi dun tha don atum family. Ama la sulu. Sulu mo next a vlog pu chitang penang de. Tata, bye bye family.